Ҫуллахи вӑхӑтра ачасене кану лагерьне яма ашшӗпе амӑшӗн халех хатӗрленмелле. Шупашкарти 61-мӗш шкулта мартӑн 30-мӗшӗнчен операторсем заявлени йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ҫуллахи канӑва ҫуркуннех палӑртмалла. Шкул ачисен ашшӗпе амӑшӗсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе Шупашкар хула администрацийӗ ҫӗнӗ меслет шыраса тупнӑ. Хулари кашни шкулта заявлени йышӑнакан операторсем ҫирӗплетнӗ. Вӗсем ирхине 9 сехетрен пуҫласа каҫхи ҫиччӗччен, шӑматкунсерен тӑххӑртан иккӗччен ӗҫлеҫҫӗ. Заявка пама ашшӗ-амӑшӗн паспорчӗ, ачан ҫуралнӑ хучӗ, медицина страховани полисӗ кирлӗ. Ҫав хутсем тӑрӑх программӑра даннӑйсене тултаратпӑр та вара пире программа хутсене, уведомлени, квитанцисене кӑларса парать те вара эпир ашшӗ-амӑшӗсене пӗр уведомлени, квитанци тӳлемелли хутне паратпӑр, хамӑр валли ытти хутӗсене хӑваратпӑр. Проект йӗркелӳҫисем ҫак программа вӑхӑта перекетлессе шанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку ӗҫре оператор ӗҫӗ яваплӑ. Хулари 59-мӗш шкулта хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. 1500 ача валли 14 оператор хатӗрленӗ. Вӗсем республикӑри ачасен даннӑйӗсене заявлени йышӑнакан автоматизациленӗ тытӑма кӗртӗҫ. Информацие тӗплӗ тӗрӗслесен регистраци иртнине ҫирӗплетекен заявлени тата путевка хакне тӳлемелли квитанцине парӗҫ. Путевка илмелли вӑхӑт пирки те оператор пӗлтерет. Енчен те пӗр-пӗр сменӑна лекеймесен теприне вырӑн пулсан резерв тесе паллӑ тӑвӗҫ. Путевкӑна илме килӗшмесен вӑл черетре тӑракан тепӗр ҫемьене лекет. Путевкӑшӑн перекет банкӗ урлӑ тӳлемелле. Вӑл кӑҫал 10 680 тенкӗ тӑрать. Ҫемьесен тупӑшне кура социаллӑ ҫӑмӑллӑхсем пур. Кашни ҫын пуҫне тупӑш пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен 150% сахалрах-тӑк путевкӑшӑн 2136 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Ҫав палӑртнӑ виҫерен нумайраххисен 3204 тенкӗ хатӗрлемелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Галина Титарчук, Александр Петров.